Yu watialĩlya ũũ? Ku nĩ kũmaanisha lĩu ũsu twĩte nthĩ. Naitũ ithyĩ mbene ona tũimeanĩe kĩwango kya kana no twĩthe na lĩu wa kũya tũvũne na mbaka tũyĩta nthĩ. Nĩwakwatya? Kwoou yu wathi kwa mũndũ wa kawaida, kwa mwananchi wa kawaida takwa naku, na nĩweekĩwa lĩu. Kwa twasye kwa ngelekany'o, wooka kwakwa ĩnakwĩkĩa lĩu. Etha lĩu ũsu wĩona wĩ mwingĩ, asya ũolwe ũtaũkwatangĩte, asya ũolwe ũtambĩte kũũkwatanga. Ti sawa sawa? Otherwise, wamina ũkwatanga, ya w'onthe ndũkatialye. Nũndũ watialya lĩu ũsu, kwitũ andũ ma kawaida, nĩ wonany'o wa wanangĩko. Ũsu nĩ wanango, yaani umeharibu chakula. Na ithyĩ twĩkalaa twĩsĩ kwĩ nzaa, tũyaĩlĩte kwananga lĩu. Lakini ĩla ũkathi kwa matajiri, na ũyĩkĩwa lĩu, no mpaka ũtialye ta wonany'o wa heshima, yaani lazima ubaki. Onetha weekĩwa kanini vĩte ata, yaani no mpaka ũtialye kalĩu kau, yaani wĩyonany'e ndaĩa syaku yu, no mpaka ũtialye. Lakini kwa mũndũ wa kawaida, ndikwenda kwasya kwa ngya kana kwa maskini, nenda kwasya kwa mũndũ wa kawaida, weekĩwa lĩu, waĩlĩte ũya w'onthe. Nakwĩkĩa lĩu, wambĩĩa kũũya, weetha wambĩĩa kũya, wekula hiyo chakula yote. Lakini etha nũkwĩw'a lĩu ũsu wĩ mwingĩ, weta tũtambĩĩte ũya, twambe kũola tũtakwatangĩte. Nĩkĩ? Nũndũ kwa mũndũ wa kawaida, kũtialya lĩu ĩsaaninĩ, ũsu nĩ wanango, unaharibu chakula. Sasa tena.